Ladies and gentlemen, please proceed to the hall. Take your seats as the event is due to begin. Before we get started, out of the courtesy to all guests, could I kindly request that your mobile phones remain off or on silent mode? Thank you for your cooperation. 2014 အာရှ U19 Championship ဘောလုံးပြိုင်ပွဲအတွက်အုပ်စုပွဲစဉ်ရည်ဆွဲပွဲအခမ်းအနားမကြာခင်စတင်ကျင်းပတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဧည့်သည်တော်များအားလုံးခမအတွင်းနေရာယူပေးကြပါရန်လေးစားစွာပန်ကြားအပ်ပါရရှင်။
The ceremony will be starting in 1 minute. Please be seated. Thank you. Distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening and Mingalaba. On behalf of AFC and MFF, I would like to warmly welcome you to the official draw for the AFC U19 Championship Myanmar 2014. I am Jessica and I will be your host for the evening. Lisa Apado, Edero Jimiane Media Miago, Yene Jima Pilote, Natao Saligu Ne, Asha U Sago Championship
ဘောလုံးပြိုင်ပွဲမဲခွဲပွဲအခမ်းအနားကိုကြောက်ရောက်ချင်းမြင်ပေးတဲ့အတွက်အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်းနဲ့ဧည့်သည်တော်များနဲ့လူကြီးမင်းများအားလုံးကိုအာရှဘောလုံးအဖွဲ့ချုပ်နဲ့မြန်မာနိုင်ငံဘောလုံးအဖွဲ့ချုပ်ကိုစားလှိုက်လဲစွာကြိုဆိုပါကြောင်းဦးစွာတင်ပြအပ်ပါတယ်ရှင် As you all know, this auspicious occasion is the official draw ceremony of AFC U19 Championship Myanmar 2014, which will be held in October this year in our country. And 16 participating teams from Asia will take part in this tournament. လူကြီးမင်းများအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲအာရှဒေသအတွင်းကပြိုင်ပွဲဝင်နိုင်ငံပေါင်း16နိုင်ငံပါဝင်ရှင်ပြိုင်မယ်ဒီအာရှအဆင့်ဘောလုံးပြိုင်ပွဲကြီးကိုအေရှင်းအဖြစ်လက်ခံကျင်းပနိုင်အောင်စ조사ဆောင်ရွက်ခဲ့တဲ့ဥက္ကဋ္ဌဦးစောစောဦးဆောင်တဲ့မြန်မာနိုင်ငံဘောလုံးအဖွဲ့ချုပ်နဲ့ပြိုင်ပွဲကျင်းပခွင့်ရအောင်ဆောင်ရွက်ပေးခဲ့တဲ့အာရှဘောလုံးအဖွဲ့ချုပ်မှတာဝန်ရှိသူအားလုံးကိုချီးကျူးဂုဏ်ပြုကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်းကိုလည်းမှတ်တမ်းတင်ပြောကြားလိုပါတယ်ရှင်အလွန်ရှားပါလာတဲ့ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်တွေကိုပိုင်ဆိုင်ထားပြီးတော့အလွန်သာယာလှပတဲ့ကျမတို့ရဲ့မြန်မာနိုင်ငံဟာအခုလိုအာရှအဆင့်ဘောလုံးပြိုင်ပွဲကြီးတစ်ခုကိုလက်ခံကျင်းပခွင့်ရခဲ့တာကလည်းကျမတို့အားလုံးအတွက်ဂုဏ်ယူစရာမှတ်တိုင်တစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ကြောက်ရောက်လာတဲ့ဧည့်သည်တော်များကိုဒီနေ့အခမ်းအနားအဖွင့်အနေနဲ့ကျမတို့ရဲ့ရိုးရာစစ်စစ်တစ်ခုဖြစ်တဲ့မြမရုပ်သေးအကနဲ့ဥစွာဖျော်ဖြေဧည့်ခံကြပါတယ်ရှင်။ To capture the beauty and the culture of Myanmar, we would like to share with you a fascinating traditional performance. Ladies and gentlemen, we present to you Myanmar traditional Yokdei dance. The names of the dancers are Go Nai Lin and Map Wee Yi Mien. And the puppet master is Saint Amin. They've done more than 300 performances and have global exposure as well. Thank you. Please enjoy.
Thank you for the amazing performance. As you well know, Myanmar has a lot of cultural heritage and surely will have a lot more to offer when the teams and officials visit to Myanmar in October this year. ဧည့်သည်တော်ကြီးများအားလုံးရှင်မြင်ခံစားခဲ့ရတဲ့အတိုင်းပဲရင်သက်ရှုမောပွဲကောင်းတဲ့ဒီကျိုးဆွဲရုပ်သေးပါဝင်ကျမတို့နိုင်ငံမှာအံ့ဩဖွယ်ကောင်းတဲ့ရိုးရာအမွေအနှစ်တွေအများကြီးရှိပါသေးတယ်ဆိုတာကိုလာမယ့်အောက်တိုဘာလပြိုင်ပွဲကာလကြလို့ရှိရင်ပြိုင်ပွဲဝင်အသင်းများမှအဖွဲ့ဝင်များနဲ့ပြိုင်ပွဲတာဝန်ယူကျင်းပမယ်ဧည့်သည်တော်များအားလုံးပုံမသိရှိခံစားရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Now, according to the agenda, may I respectfully invite MFF President Uzozo, who is also AFC Executive Committee member and Chairman of the AFC Youth Competitions Committee, to the stage to deliver the welcome speech. Good evening, Your Excellency, representatives from all the participating, and also the AFC delegate, and also the WSG, also the player, and also the club owners. Ladies and gentlemen, I really, I'd like to say thanks to all of you who are joining this event, and also on behalf of the AFC, and also I'm the chairman of the AFC Youth Competition, and also the MFF chairmen. We really, happy to host this event. Also, thankful to the AFC President, General Secretary, and ASCO member and competition department, who is, the selected and who is given, the host country for the Myanmar for hosting AFC U19 championship. Then we have two duty. One is from the AFC side, is we are trying to have a succeed at this event to host in Myanmar. On the other hand, is our duty is we have to be successfully have to be host in Myanmar. So both things I think so we can do that because we have a fully confident with our AFC team. Is very strongly have a experience in the competition. Also we believe that is our MFF people. They all are very, a good experience to hosting all the international event in Myanmar because we have done a lot of, the tournaments. In the other hand is, I like to say is, that thanks to the Ministry of Sports and our people and our government because this year is amazing that we have a facility. Without the new facility, we cannot host all the international events. So we are going to host in the two areas. One is in the Yangon and another one is in the Naypyidaw. So we have a 30,000 capacity, 3 new stadiums. Well, we built it in last year and completed, and also we already hosted for the Asian game. So that what we approved that is we can host it a full capacity of 30,000 spectators and how we control the crowd and even though I have to say thanks to the regional government who is taking care for the security and also the helping around and all those whatever we needed and we need assisted they are hand to hand always they are behind us and they already take care to us to host all the international event. That's why I like to say thanks again to the people and our governments who is supporting to us for this facility. And that is, the amazing, because we never hope before that is, last time I never forget about that is because when we want to host the international events, we have a problem with the stadium. So we don't have enough stadium. Also the lack of, even though lighting, we have only 700, the lakhs and even cannot host. When they come and check, at least we need 12,000 lakhs and all those problems. This is even you think the small problem, but that you need the money to put it there, and we need international standard of fulfill all those. Also, another area we are happy to see there is all our stadium is fully seated. So that is we are proud of that. Also, the other hand. So that's why in the near future we can host more international event in our country. That is also our commitment is. I like to say, there is all our colleagues and our friends here. From all the representatives, there is participant teams. We promise you when you are here, we will give you the full hospitality and also we will take care of you and don't believe, okay, you can ask all our ace friends from here, Indonesia, Oman, all of them are here. I think so we can give you the fully, the commitments, please, come and participate in this event. Also I'm not wrong is I'm recall back is actually we are have a history in the
Asian Under-20, they call it Asian Youth Tournaments. We have a history. That is in 1961, 63, and also the 64, 66, 68, and also the 69, 71. During that time, we are 7-time Asian Youth Champion. Also, I want to congratulate to all of the players from the golden time. Please give a hand to them. All the players at that time, who is doing that. So is of course, during my MFF president times, I stay far away from that level. That is our duty to improve our football in our Asia, and not only in that, also it is globally, the football is, the rapidly deployed, and everyone is keep interested and trying to develop the game. So it's not easy to reach to that level yet. But if you are not trying, there's no way to get on the level. Whatever loss or win or whatever, that is our duty. We have to try our best for our country to participate in the game and get the result. That is our duty. So in the other hand is the AFC, also the WSG, together is the sponsorships. They have been hosting all our events around the Asia. Successfully done it. It's not only that, but also that now we have a competition. We're trying to look at in the grassroots, under 40, under 60, under 90. In the other hand, another hope, if you are in the semi-finalists, we go to the World Cup under 20. It's not only the one champion. 14 will go for the World Cup. So that we never dream in our history. We never host Asian tournament in our country. Also thanks to the MFF, thanks to our people, thanks to our governments. Without this facility, we cannot host it. In the other hand, if we try our best, whoever the best team will win the champion. Of course, we know that. Also, whoever the semi-finalists will go to the World Cup. So now we are taking care of the Asian Football Confederation duty, and another hand is the MFF duty. But we will fulfill all of the duty. Also, in the conclusion, I'd like to say thanks to all of you, and also I wish you all the best. Whatever you have, best of luck for the draw, and also the best of luck on October when you're going to participate in the tournaments. Thank you so much, everyone. Thank you, Uzozo, President MFF, for your welcome speech. Salabi, season ya Asha Mono Prejama Competitions Manager Ganibio, also American season Nepatabi, Shinido Jama preparation. And now may I call upon Mr. Brian C., AFC Competitions Manager, to explain about the draw process. Sir, if you would please do the honors. Thank you, Jess. Minglaba, the President of Myanmar Football Federation, Uzozo, General Secretary of the Myanmar Football Federation, Wu Ting Aung, Myanmar Football Federation board members, representatives from participating member associations, distinguished guests, members of media, ladies and gentlemen. A very good evening and warm welcome to this beautiful city of Yangon, Myanmar, for today's AFC Under-19 Championship Myanmar 2014 official draw. On behalf of AFC President and AFC Executive Committee, we would like to take this opportunity to thank the Myanmar Football Federation for taking the initiative to host this AFC Under-19 Championship final in this coming October 2014. The competitions will be played in Yangon and Napitau from 9 to 23rd of October. AFC Under-19 has a very long history. Formerly, it was known as the AFC Youth Competition. And the first edition of the Under-19 competition started in 1959. And the last edition, which was held in 2012, we held it in UAE. Okay, ladies and gentlemen, let us watch the actions from the AFC Under-19 Championship from UAE.
The AFC Under-19 competitions always offer lots of actions, passion, and emotions. As you can see in the video earlier, Korea Republic was crowned the champion for the 12th time after beating Iraq in the final match in Ras Al Khaimah Stadium in UAE. Okay, ladies and gentlemen, before we proceed, I would like to invite two distinguished gentlemen from the Myanmar football family to help us for the draw this evening. First of all, I would like to invite Mr. So Min. Please give your hands for Mr. So. Mr. So, he was national player for Myanmar for more than 10 years. He was excellent player during his peak time. And next, we would like to invite Mr. Tan To Aung. Mr. Tan, he captained the Myanmar national team for 9 years, and he has more than 14 years representing his country. So these two gentlemen later will help us to pick the ball from the pot. Before going into that, let us see the screen. We have the draw principle and also draw mechanism. 16 teams have qualified to the final competition. Myanmar as a host has received automatic qualification, and the other 15 teams qualify to the final competitions through the AFC Under-19 Championship 2014 qualifiers. So from the red zone, we have Qatar, UAE, Iraq, Iran, Oman, Uzbekistan, and Yemen. And from the east zone, we have Vietnam, Indonesia, DPR Korea, Japan, Myanmar, China PR, Australia, Korea Republic, and Thailand. The seeding for the draw today will be based on the AFC Under-19 Championship UAE 2012 final rankings. As a host, Myanmar will be placed at the top seeded team. The seeding will influence the placement of the teams in the pot, which I will explain later. The 16 teams will be divided into 4 groups of 4 teams each. Each team in the group will play 1 match against every other teams in the group. The top 2 teams from each group will qualify to the quarterfinals. And for the quarterfinals, the winner of the 4 quarterfinals will advance to the semifinal. So in the semifinal, we will have 4 teams. These 4 teams will qualify to the FIFA Under-20 World Cup 2015 in New Zealand. And the winner in the semifinal will advance to the final. As mentioned earlier, we have 4 pots here. We have pot 1. Teams seeded from 1 to 4 will be placed in pot 1. Teams seeded 5 to 8 will be placed in pot 2. Teams seeded 9 to 12 will be put in pot 3. And lastly, pot 4, we have teams seeded 13 to 16. And the pot number will represent the position of the teams in every group. So in pot 1, we will have Myanmar, Korea Republic, Iraq, and Uzbekistan. And in pot 2, we will have Australia, Japan, Iran, and DPR Korea. In pot 3, we will have UAE, Thailand, Qatar, and China PR. And in pot 4, we will have Vietnam, Indonesia, Oman, and Yemen. So the draw mechanism is very straightforward. We will start with pot 4. Later, we will pick a ball from pot 4. The first ball come out from pot 4 will be put in position A4, Group A, position 4. The second ball, B4, third ball, C4, and the last remaining ball will be in D4. Then we move to pot 3. First ball out from pot 3 will be placed in A3, second ball B3, then C3, and D3. Next, we move to pot 2. First ball A2, then B2, C2, and D2. And lastly, for pot 1, Myanmar will be placed automatically in position A1. To identify Myanmar, we will pick up Myanmar first. We will put Myanmar in a colored ball. And the second ball from pot 1 will go to B1. Third ball will go to C1, and last ball, D1. Okay, ladies and gentlemen, let the show begin. We will start with pot 4. Mr. So, I need your help. Wait.
The first ball coming out from this pot will play the first match, the opening match, with host Myanmar. Mr. Zozo, which team you want to play in the opening match? Don't tell us. Keep it to yourself. Okay. Please, Mr. So, help us to pick the first ball. So we have Yemen. Yemen will go to A4. Yemen will play the opening match with Myanmar on the 9th of October. Next. Indonesia. We have Indonesia. Indonesia will go to B4, winner of Group G in the qualifiers, champion in 1961. Okay, this will go to C4. We have Vietnam. So Vietnam will go to position C4. And the last remaining ball should be Oman, I hope. Yes, Oman. Oman will go to D4. Oman, winner of Group E in the qualifiers. So we have completed pot 4. Now we go to pot 3. First ball from pot 3 will go to Group A, position 3. Thank you. Thailand. Thailand A3, 2 times champion in the AFC Under-19 Championship. Next. So for B3, let us see which team will go to B3. UAE. UAE, champion of 2008, will go to B3. Now for C3. China PR. So China PR will go to C3, champion in 1985. Thank you. So the last ball from pot 3. And we have Qatar. Qatar, winner of Group A in the qualification, runner-up in 1980. Thank you, Mr. So. So moving forward, we'll go to pot 2. For pot 2, I will invite Mr. Tan to help me pick up a ball. Maybe stir. Thank you. So this will go to the same group as Myanmar, the host. We have IR Iran. IR Iran, 4 times champion, will go to A2. Next. For Group B, position 2, we have Australia. So Australia will be placed in Group B, position 2, runner-up of the 2010 edition. This will go to C2. C2, Japan. Winner of Group I,
6 times runner-up in the AFC Under-19 Championship. So Japan will go to C2. And the last ball, DPR Korea, 3 times champion. DPR Korea will go to D2. Okay, now the last pot, pot 1. For pot 1, we would like to invite Mr. Uzozo to pick up the first ball from pot 1. Please pick the yellow ball. Just the yellow ball. Hopefully it's Myanmar. Okay. Yangon. Yes. Thank you. Okay, the second ball from pot 1 will go to B1. B1, we have Uzbekistan, runner-up in the 2008 edition. Okay, next, C1. Korea Republic, C1. So Korea Republic, champion of 12 times. Okay, and the last ball for today. Yes, we have Iraq. Iraq, 5-time champion. So, let me recap the draw results. In Group A, we have Myanmar, IR Iran, Thailand, and Yemen. The opening match will be played against between Myanmar and Yemen. In Group B, we have Uzbekistan, Australia, UAE, and Indonesia. And in Group C, we have Korea Republic, Japan, China, and Vietnam. And in Group D, we have Iraq, DPR Korea, Qatar, and Oman. That's all for the draw. I hope everyone is satisfied, is happy with the draw result. Thank you very much. Thank you, Mr. Brian C., Tando Ao, and Uso Myatmin. Ladies and gentlemen, as you can witness, it's quite an exciting draw, isn't it? The detailed match schedule will be distributed shortly. ကြောက်လာတဲ့ဧည့်သည်တော်ကြီးများနဲ့မီဒီယာများရှင်လူကြီးများများအားလုံးတွေ့မြင်တဲ့အတိုင်းပဲကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာအေရှင်အဖြစ်လက်ခံကျင်းပမယ်2014ခုနှစ်အာရှ U19 Championship ဘောလုံးပြိုင်ပွဲကြီးအတွက်အုပ်စုပွဲစဉ်မဲခွဲပွဲအစီအစဉ်ကတော့အောင်မြင်စွာပြီးစီးသွားပြီဖြစ်ပါတယ်။အခုအတီးပြုမဲခွဲရေးဆွဲခဲ့တဲ့အုပ်စုပွဲစဉ်အစီအစဉ်အသေးစိတ်ကိုဧည့်သည်တော်များအားလုံးနဲ့မီဒီယာများအားလုံးကိုဒီအခမ်းအနားမပြီးခင်မှာပဲမြန်မာနိုင်ငံဘောလုံးဖွဲ့ချုပ်ကဖြန့်ဝေပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ကျဲလာကြရင်လူကြီးများနဲ့ဧည့်သည်တော်များရှင်အလွန်စိတ်လှုပ်ရှားစရာကောင်းတဲ့မဲခွဲစီစဉ်ပြီးမှနောက်ထပ်စိတ်လှုပ်ရှားအံ့ဩစရာကောင်းတဲ့မြမရိုးရာချင်းလုံးအလှပြကစားခြင်းအစီအစဉ်နဲ့ထပ်မံမိတ်ဆက်ပေးပါရစေရှင်။ Ladies and gentlemen, now that our draw program has been successfully executed, we would like to introduce you with yet another Myanmar traditional performance. Ladies and gentlemen, we give you Chinlong performance. The performer name is Thida U. She has BCom degree and has been performing since 2006, both locally and internationally.
ချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကျော်တာမန္တလာဖီလာလီဝဲလျက်စစ်လွဲစံကဘာပွားစံကဘာချီပြအပြောင်းရှဒူနေလေဝဲမာဒူပါချီပြပွားဒူစီလေပါဟောသေးရစရာချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကျော်တာမန္တလာဖီလာလီဝဲလျက်စစ်လွဲစံကဘာပွားစံကဘာချီပြအပြောင်းရှဒူနေလေဝဲမာဒူပါချီပြပွားဒူစီလေပါမြမတော်ရဲ့ချင်းကဘာကျော်ရဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်ရဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းတူတဲ့ပွင့်ပြိုးတခဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကျလက်နဲ့ပမာညီမချင်းပညာကဘာကိုလွမ်းလေတာမြမရိုးရချင်းပညာကဘာကြော်ခဲ့တာကဘာကြော်ကိုလုံးသမားများတူယူကြတာအောင်မြင်သည့်သမိုင်းတို့မတိုင်တို့မျိုးပါလားတို့ချစ်စမ်းမတို့ရင်ကြည်မှုတို့ချင်းပညာရုပ်ပိုင်းစိတ်ပိုင်းစွမ်းအားပြတာချင်းပညာမြမတော်ရဲ့ချင်းကဘာကျော်ရဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်ရဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းတူတဲ့ပွင့်ပြူကဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကျလက်နဲ့ပမာမချင်းပညာကဘာဘူးလွမ်းလီတာမြမတော်ရဲ့ချင်းကဘာကျော်တဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းတူတဲ့ပွင့်ပြူကဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကျလက်နဲ့ပမာညီမချင်းပညာကဘာဘူးလွမ်းလီတာချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကျော်တာမန္တလာဖီလာလီဝဲလျက်စစ်လွဲစံကဘာပွားစံကဘာချီပြအပြောင်းရှဒူနေလေဝဲမာဒူပါချီပြပွားဒူစီလေပါဟောသေးရစရာချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကျော်တာမန္တလာဖီလာလီဝဲလျက်စစ်လွဲစံကဘာပွားစံကဘာချီပြအပြောင်းရှဒူနေလေဝဲမာဒူပါချီပြပွားဒူစီလေပါမြမတော်ရဲ့ချင်းကဘာကျော်ရဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်ရဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းတူတဲ့ပွင့်ပြိုးတခဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကျလက်နဲ့ပမာညီမချင်းပညာကဘာကိုလွမ်းလေတာမြမရိုးရချင်းပညာကဘာကြော်ခဲ့တာကဘာကြော်ကိုလုံးသမားများတူယူကြတာအောင်မြင်သည့်သမိုင်းတို့မတိုင်တို့မျိုးပါလားတို့ချစ်စမ်းမတို့ရင်ကြည်မှုတို့ချင်းပညာရုပ်ပိုင်းစိတ်ပိုင်းစွမ်းအားပြတာချင်းပညာမြမတော်ရဲ့ချင်းကဘာကျော်တဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းတူတဲ့ပွင့်ပြူကဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကျလက်နဲ့ပမာမချင်းပညာကဘာဘူးလွမ်းလီတာမြမတော်ရဲ့ချင်းကဘာကျော်တဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းတူတဲ့ပွင့်ပြူကဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်း
မိုးကျလက်နဲ့ပမာညီမချင်းပညာကဘာကိုလွန်လီတာချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကြော်တာမန္တလာပီလာလီဝဲလျက်စစ်လွဲဆုံးကဘာပွားဆုံးကဘာချီပြအပြောင်းရှဒူနေလေဝဲမာဒူပါချီပြပွားဒူအိုစီလဲပါဟာတေးရစရာချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကြော်တာမန္တလာပီလာလီဝဲလျက်စစ်လွဲဆုံးကဘာပွားဆုံးကဘာချီပြအပြောင်းရှဒူနေလေဝဲမာဒူပါချီပြပွားဒူအိုစီလဲပါမြမတော်တဲ့ချင်းကဘာကြော်တဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းတူတဲ့ပွင့်ပြိုးတခဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကျလက်နဲ့ပမာညီမချင်းပညာကဘာကိုလွန်လီတာမြမရိုးရချင်းပညာကဘာကြော်ခဲ့တာကဘာကြော်ဖို့လုံးသမားများတူယူကြတာအောင်မြင်သည့်သမိုင်းတို့မတိုင်တို့မျိုးပါလားတို့ချစ်စမ်းမတို့ရည်ကြည်မှုတို့ချင်းပညာရုပ်ပိုင်းစိတ်ပိုင်းစွမ်းအားပြတာချင်းပညာမြမတော်တဲ့ချင်းကဘာကြော်တဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းဒူတဲ့ပွင့်ပြူကဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကျလက်နဲ့ပမာမချင်းပညာကဘာကိုလွန်လီတာမြမတော်တဲ့ချင်းကဘာကြော်တဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းဒူတဲ့ပွင့်ပြူကဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကျလက်နဲ့ပမာညီမချင်းပညာကဘာကိုလွန်လီတာချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကြော်တာမန္တလာပီလာလီဝဲလျက်စစ်လွဲဆုံးကဘာပွားဆုံးကဘာချီပြအပြောင်းရှဒူနေလေဝဲမာဒူပါချီပြပွားဒူအိုစီလဲပါဟောသေးရစရာချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကြော်တာမန္တလာပီလာလီဝဲလျက်စစ်လွဲဆုံးကဘာပွားဆုံးကဘာချီပြအပြောင်းရှဒူနေလေဝဲမာဒူပါချီပြပွားဒူအိုစီလဲပါမြမတော်တဲ့ချင်းကဘာကြော်တဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းတူတဲ့ပွင့်ပြိုးတခဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကျလက်နဲ့ပမာညီမချင်းပညာကဘာကိုလွန်လီတာမြမရိုးရချင်းပညာကဘာကြော်ခဲ့တာကဘာကြော်ဖို့လုံးသမားများတူယူကြတာအောင်မြင်သည့်သမိုင်းတို့မတိုင်တို့မျိုးပါလားတို့ချစ်စမ်းမတို့ရည်ကြည်မှုတို့ချင်းပညာရုပ်ပိုင်းစိတ်ပိုင်းစွမ်းအားပြတာချင်းပညာမြမတော်တဲ့ချင်းကဘာကြော်တဲ့ချင်းရိုးရလာခွေချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းဒူတဲ့ပွင့်ပြူကဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကျလက်နဲ့ပမာ
ma chin pinya ga ma wu luan li da Myanmar do re chin ga ba jo re chin yu ya la wei chin myu Myanmar ru ye chin asin la do re chin yu ma pyo re chin do da pwin pyu ke na jo re chin mu ju len na ba ma ni ma chin pinya ga ma wu luan li da Myanmar chin pinya ga ba jo da Mandala pila li we li assist le song ga ba hwa song ga ba chi bya a pyaw she du ni li we ma du ba chi bya hwa du ho si le ba ho te ya sia chin ga za da Myanmar chin pinya ga ba jo da Mandala pila li we li assist le song ga ba hwa song ga ba chi bya a pyaw she du ni li we ma du ba chi bya hwa du ho si le ba Myanmar do re chin ga ba jo re chin yu ya la kwe chin myu Myanmar ru yin chin asin la do re chin yu ma pyo re chin do da pwin pyu ke na jo re chin mu ju len na ba ma Myanmar chin pinya ga ba gu luan li da Myanmar yu ya chin pinya ga ba jo ge da ga ba jo bo long da ba mya tu yu ja da aung myin thai tamai do mat dai do myu ba da do chit san ma do yin ji mu do chin pinya yu pai sai pai swa a pya da chin pinya Myanmar do re chin ga ba jo re chin yu ya la kwe chin myu Myanmar ru ye chin asin la do re chin yu ma pyo re chin do da pwin pyu ke na jo re chin mu ju len na ba ma chin pinya ga ma wu luan li da Myanmar do re chin ga ba jo re chin yu ya la kwe chin myu Myanmar ru ye chin asin la do re chin yu ma pyo re chin do da pwin pyu ke na jo re chin mu ju len na ba ma chin pinya ga ma wu luan li da chin ga za da Myanmar chin pinya ga ba jo da Mandala pila li we li assist le song ga ba hwa song ga ba chi bya a pyaw she du ni li we ma du ba chi bya hwa du ho si le ba ho te ya sia chin ga za da Myanmar chin pinya ga ba jo da Mandala pila li we li assist le song ga ba hwa song ga ba chi bya a pyaw she du ni li we ma du ba chi bya hwa du ho si le ba Myanmar do re chin ga ba jo re chin yu ya la kwe chin myu Myanmar ru yin chin asin la do re chin yu ma pyo re chin do da pwin pyu ke na jo re chin mu ju len na ba ma Myanmar chin pinya ga ba gu luan li da Myanmar yu ya chin pinya ga ba jo ge da ga ba jo bo long da ba mya tu yu ja da aung myin thai tamai do mat dai do myu ba da do chit san ma do yin ji mu do chin pinya yu pai sai pai swa a pya da chin pinya
တော်တဲ့ချင်းကဘာကြော်တဲ့ချင်းရိုးရလာွက်ချင်းမြို့မြမာတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းဒူတက်ပွင့်ပြူခဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကြလက်နဲ့ပမာမချင်းပညာကဘာဝလွန်လီတာမြန်မာတော်တဲ့ချင်းကဘာကြော်တဲ့ချင်းရိုးရလာွက်ချင်းမြို့မြမာတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းဒူတက်ပွင့်ပြူခဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကြလက်နဲ့ပမာမြမချင်းပညာကဘာဝလွန်လီတာချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကြော်တာမန္တလာပီလာလီဝဲလျက်စစ်လွေဆုံးကဘာပွားဆုံးကဘာချီပြအပြောင်းရှဒူနေလေဝဲမာဒူပါချီပြပွားဒူကိုစီလဲပါဟောသေးရစရာချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကြော်တာမန္တလာပီလာလီဝဲလျက်စစ်လွေဆုံးကဘာပွားဆုံးကဘာချီပြအပြောင်းရှဒူနေလေဝဲမာဒူပါချီပြပွားဒူအိုစီလဲပါမြန်မာတော်တဲ့ချင်းကဘာကြော်တဲ့ချင်းရိုးရလာွက်ချင်းမြို့ညီမတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းတူတဲ့ပွင့်ပြူခဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကြလက်နဲ့ပမာမြမချင်းပညာကဘာကိုလွန်လီတာမြန်မာရိုးရချင်းပညာကဘာကြော်ခဲ့တာကဘာကြော်ကိုလုံးသမားများတူယူကြတာအောင်မြင်သည့်သမိုင်းတို့မတိုင်တို့မျိုးပါလားတို့ချစ်စမ်းမတို့ရင်ကြည်မှုတို့ချင်းပညာရုပ်ပိုင်းစိတ်ပိုင်းစွမ်းအားပြတာချင်းပညာမြန်မာတော်တဲ့ချင်းကဘာကြော်တဲ့ချင်းရိုးရလာွက်ချင်းမြို့မြမာတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းဒူတက်ပွင့်ပြူခဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကြလက်နဲ့ပမာမချင်းပညာကဘာဝလွန်လီတာမြန်မာတော်တဲ့ချင်းကဘာကြော်တဲ့ချင်းရိုးရလာွက်ချင်းမြို့မြမာတို့ရဲ့ချင်းအစင်လာတော်တဲ့ချင်းရင်မပြောတဲ့ချင်းဒူတက်ပွင့်ပြူခဲနဲ့ကြော်တဲ့ချင်းမိုးကြလက်နဲ့ပမာမချင်းပညာကဘာဝလွန်လီတာချင်းကစားတာမြို့မြမချင်းပညာကဘာကြော်တာမန္တလာပီလာလီဝဲလျက်စစ်လွေဆုံးကဘာ